Duit lagi. Apa gue posting aja nih burungnya di Facebook, gue COD-in dah. Gantung dulu dah, gue foto dah. Gue posting lumayan duitnya nih. Dah, kali aja dia nge-WA gue. Anjing lu dah, lama banget lagi kan makannya ini. Umpan habis plastik, agak makan juga. Makan lu. Lah, yo siono. Parani lah. Ngapain ya sih? Diam lagi mancing, nyender sebet lah. Dapat tapi udah. Belum. Buset. Seru kayaknya. Ngapain lu kemarin ini? Lah gua nyamperin lu aja nih. Udah lu sini aja temenin gua. Gua peluk situ. Udah. Seperti ini. Oh, lu ditegerin lu. Kagak belum. Weh, ada yang jual burung hantu ini. Loh, iya itu. Berapa? Ini segini tuh. Itu pasaran lagi mahal tuh burung begitu. Bah, lu punya duit tapi? Ada nih, tapi agak banyak. Berapa? Ada 30 mah. Yaudah patungan sama gua. Yaudah jadi telepon. Oke dah. Temen gua ada tuh yang nampung burung begituan tuh. Berarti ntar jual lagi nih? Iya, jual lagi sama dia. Duit udah itu mah. Bah, gua telepon aja kali Yosi ya. Yaudah telepon. Yaudah. Oh, telepon lagi. Siapa ini? Halo Gan. Iya Gan. Ente yang jual burung hantu ya? Oh iya benar. Bisa kurang itu harganya? Bisa Gan, kurang. Tawar. Ini baru tawar ini. Bisa kali. Kalau bisa mah langsung COD-an ini. Tapi COD gagak ya? Ya udah ntar saya telepon lagi ya. Ya udah ntar aneh kabarin lagi dah. Ya udah. Ya sih, mau dia. Ya udah kita berangkat. Tapi gue lagi mancing ini. Panteng. Udah panteng sampai malam. Kali dapat mermet. Mana sini duit lu? 30. Bus, ya udah. Kita nego lagi di sana mah. Wah, pas banget nih dari Jik. Wah, lu mau kemana? Matiin lu, matiin. Kenapa dulu lagi ke orang-orang? Lu mau nggak? Ngapain? Mau? Gue pukul dada lu nyampe nyesek. Tolong. Wah enggak nih, serius nih. Anterin gue COD yuk. COD burung. Gimana? Udah di Gaga deket ini mah. Tapi ada rokoknya kagak? Ya rokok mah ada, tenang. Mau nggak nih lu? Bagi duit ya, gue ya. Iya udah tenang ya. COD nih. Ya udah dah, jadi dah. Udah puterin motor lu, puterin. Udah, gue muterin dulu. Ya. Ini mau COD di mana, Dun? Udah ntar di mana kek? Di Gaga kali deket. Kita yang penting jangan jauh-jauh. Iya. Apa itu? Burung udah yuk. Lihat dulu, Pak. Berangkat. Jangan dilihat kalau siang mah jangan. Udah jangan. Udah. Woi, gue telepon orangnya dulu dah. Udah buruan. Biar langsung COD nih. Slow. Bang, ini berangkat sekarang nih. Ya, COD tempat biasa yang tadi. Oke. Udah. Bang, lu mau kemana bang? Gue mau COD-an. Shit, parahnya gue kesian ini gak ada temen. Sono, lu jaga tegiran gue, sono. Parah lu. Lu jaga tegiran gue aja. Ya. Oh yaudah ya, tadi ya. Motor gak ada remnya. Bang. Bang, motor naikin aja, Bang. Sini aja, sini. Bang, sorry nih, lama nih. Nah, ya sih. Rijik ini mah teman. Lah, lu kenal? Gua. Bang. Ya. Ini udah, Bang. Tuh, cek dulu dah burungnya. Enggak, udah enggak usah. Bang, percaya. Nih, Serius nih, nggak mau Iya, dicek. saya kan kenal berduanya. Ya udah dah. Nggak apa-apa. Duitnya mana, Bang? Wah, iya lupa saya. Hitung dulu ya. Ya dah, pas dah. Udah nih ya, begitu aja. Bos. Ya, langsung balik ya. Woi, sih ya. Ya, Jik. Lu yang mau deh. Ini kita kemana ya sih? Langsung kita jual aja sama Om. Gimana? Ah, nanti gua kasih tahu. Udah. Sampai. Lu turun lah. Bet-bet dah. Nih, pas banget nih ada orangnya. Om jual burung, Om. Apaan ini? Burung hantu. Dapat duit. Nih dia yang mau jual. Berapa, Dun? 300, Bang. 300. Boleh dulu dah. Ya udah. Cakep kan? Apaan cakep lu? Burungnya aja kagak ada. Kosong, Dun. Lah, kagak dah. Mau nipu gua lu. Dipalkorin ini kita. Gua pulang. Mana sih? Parin lagi, gua tahu tempatnya. Ya udah, ayo. Ayo. Orang tuh. Wah, no, jangan orangnya no. Jik, ini gimana lu jual burung? Gimana apanya? Dun, ngomong dah. Kagak ada burungnya, Bang. Lalu ngomong sama orangnya langsung dah, gue mah kagak tau apa-apa. Gue dikasih komisi, ya udah gue mah ngomong. Lah, burung gimana sih, Bang? Kagak ada burungnya, Bang. Tenang dulu, Bang, tenang. Pelan-pelan aja ngomong, pelan-pelan lah. Tadi kan kita jualnya jual burung apaan? Lah burung hantu, Bang. Lah iya nih, Bang, kita buka ada bareng-bareng. Tadi kan Abang disuruh ngecek nggak mau. Tuh. Tuh, Bang, namanya burung hantu mah ya kagak ada burungnya, Bang, nggak kelihatan. Nah, terus gimana? Ya nggak gimana-gimana. Duit gua aja dah balikin, Bang. Wah, nggak bisa, Bang. Udah deal, gua udah bagi-bagi. Lah gua Ya udah, gua juga nggak tahu mau gimana. Kandang ambil nih berarti nih. Ya udah dah. Lumayan. Banyak gua. Kita COD lagi kan. Amat. Lumayan kandang, cepet-cepet. Gua.